Kardom don marli atum, kadokave aphanta neli video along kelang atum aphan an sitame choro parlo don. Pini neli sitame hala Karbi script non kachethang klong a Karbi adak alam a video si bet semarji pusi ning hang an content creators atum ke semarlo, amethang a viewpoint chipidunlo lapen lam chepaklangdunlo, lasi neli sitame laso a Karbi script nangkeklang pen kopisi kamathadunlo pu laso alam abangsi nanglitum aphan nangche-share-ji pu don. Ilitum Karbi alam dolo pulote labang isi abangke ning karong alam asonsi kecheng ako ke kamathadunlo, sitame arlo lapen kelang pangchim dam-et abangke ABC adak si ajahak abangke kelar asonsi neli thekdamlo lapen ki-ir pusitame haladak 26 letters dokok, lasi neli abang question abang mathale di ko jongsi Roman script abang ke ilitum ke ki-use pen la emethang adak si kapinchonglo, original kapinchongthulo pulote pi apotsi haladak atum aphan follow dundetlo, 26 letters dothukoklo. Athema English adak along pusita ilitum chokdam limle haladak a word ta ko-an lone ilitum alam kaningje pen haladak athe kapachodamde letters ta do-o, suppose F pu ason hedi, fo ason ilitum la fricative sound labangke ilitum ke phodamde lapen Z pusita itum phodamde, lapen W pusitame ilitum penang an phodamde a word, a letter sitame dokok. Lasi lason thakthak le pi apotsi ako non labangke arjan kelarthu pen lapen amen asur ki-irdun loklok pensi kosonsi Karbi alam kachemanlo pusi neli abangke question kamathadam don marli atum. Athema isi language study ji pulote lake linguistic kethek pame atum nangji. Mane emethang a-Karbi alam kachethekdun chot kali, kaprek kaprek alam hedi kethekdun pen kosonsi ke-form ma, hala graphemics pu atum hedi, graphemics pu atum abangke la language ke-form atumlo lapen small small writing details along hala punctuation punoi jat punoi la kasemar ponthek atumlo hala graphemics atum ke he. Lasi la graphemics kethek pakka atumlo pulote hala semantic pusita a meaning pusita thekpon nangji lapen syntax pusitame mo kapachomesenji aphan hedi, suffix prefix pusita kapachomesenji aphan lapen phonetics pusitame thek pame nangji pusi neli mathadam. Phonetics pulote labangke hala ilitum kaningje a sound hedi, arki hedi. Athema hala English atum language atum along abangke 44 phonemes do, haladak abangke phonetics hedi hala ingho pen kosonsi kapacho ma mate articulate ma, hala nasal sound punoi, inokan pensi ase kevang punoi lapen fricative sound punoi mate la hala ingho two lips pen kaningje hedi, bilabial sound punoi seta hala pa ba ma pu ason ke kaita chinghip het het hetlo mati di lapen hala fa pu amek atum aphan ke kaita tomon so pavangje rasonlo la so hini adak pensi he. Lasi lahai a sound articulate abang hedi thek pame ilitum Karbi abang thek pame pensi halahai a word abang ta hala ketok mai tok aling ta chokdetji ta hedi, kedraw aling ta hedi. Suppose a ke arnilo pu abangke la A me kebong long chenlo dei pule non male create det seta charli hur hur te thekdetji mate B ke lake B lo dei pu ma B anu koson pine draw tang pusitame lata o lake B lo dei pusitame kacheton doneng sitame labangke hala ilitum a language along ke-use damde a sound abang, a word abang lapu ene irdunlok larlok lor pu abangke di ilitum mo an pusitame sungkrungji kacharli sitame lapen chokthu the-ong ongpo pusi neli mathadam don marli atum. Lapen ilitum Roman script isi ilitum enponbomlo, lasi penang an sitame non abangke aningkan sitame dobomlo, lasi kechok kechokche ta hala abangsi chepakengponbom nangpo lapen vocabulary pusitame haladaksi ansose akimi a word sitame add ponbom nangpo, chepa-improve thubom nangpo pusi neli mathadam. Lapen non Karbi language studies pusita dolo, college along, university along pusitame non abangke subject sita doponlo, lason alongsi improve bom nangpo pusi neli mathadam don mar. Si lahai bostu bonaiji pulote ilitum hedi a language emethang hedi konat pensi ite achilun pen ma, tip of the tongue pen tong itum laso a voice kapavang ma mate ha middle of the tongue pen ma mate hadak vocal cord koson arki tong kevang ma hedi ilitum a language along kopi pisi kedo ma lahai study jap pensi bonai nangji neli ateng te just la arjan pen asur kelar abang chot ke hedi ilitum Karbi adak cheman me pusi neli mathadam. Anong ke ko-an a sound si dolo, laso a sound ateng pensi hala ketok adak pusitame hedi pachome ma pachono ma labangsi langdam nangji don. Lasi la-an detlo don marli atum, nanglitum kopine kipuji do comments along chokchokche ni dun-iknoi, comments along le discuss nang. Lasi pini a video abangke la-an detlo, dome thakme, kurvangthu.